Социальнай өҥөнөн анал дьиэҕэ олорон туһанааччылар уочараттар 2017 сылга диэри суох буолуохтаах. Бу туһунан социальнай өҥөнөн хааччыйар тэрилтэлэри кэтээн көрүү түмүктүүр мунньаҕар Ил Дархан Егор Борисов иһитиннэрдэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ социальнай көрүүгэ харайыыга наадыйар 300-тэн тахса киһи уочаракка турар. Оттон республика үрдүнэн уопсай 22 маннык тэрилтэ үлэлиир. Билигин төгүрүк сыл устата дьону көрөр-истэр кииннэр дьиэлэригэр куттал суох буолуутун олохтооһун боппуруоһа быһаарыллыбакка турар. Үлэ уонна социальнай сайдыы миниистирэ бэлиэтээбитинэн, уочарат ахсаанын аҕыйатыыга сытар ыарыһахтары көрөр-харайар үлэһиттэр штаттара элбиирэ ирдэнэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр Герой Попов уулусса түөрдэн доруоп үс нүөмэрдээх 16 квартиралаах мас уопсай дьиэ бүтүннүү умайда. Тохсунньу 23 күнүгэр түүн 2 чааһы 17 мүнүүтэ ааһыыта Майатааҕы баһаарынай чааска сотовай телефонунан уулуссанан ааһан иһэр киһиттэн баһаар туһунан тыллабыр киирбит. Тутатына баһаарынай массыыналар тахсан 4 мүнүүтэнэн уоту умулларыыны саҕалаабыттар, 3 чаас 35 мүнүүтэҕэ аһаҕас уоту бохсубуттар, 4 чаас 15 мүнүүтэҕэ баһаар умулларбыттар. Бу дьиэҕэ баар дьонтон барыта 28 киһи, ол иһигэр 12 оҕо ааһан иһэр эдэр уолаттар көмөлөрүнэн умайа турар дьиэттэн күрэммиттэр. Баһаарга биир киһи суорума суолланна, түөрт киһи реанимацияҕа сытар. Баһаар буолбутун туһунан иһитиннэрии хойутаан киирдэ диэн биһи көрөбүт. Тоойдоххо уже бааны массыыналар кэлэллэрэ уот күүстээхтик бастакы подъездка умайа турар этэ. Майа сэлиэнньэтин олохтоох дьаһалтата тутатына ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйатын тэрийэн, баһаарга эмсэҕэлээбит дьону түмэн, араас хабааннаах көмө оҥоруу туһунан кэпсэтии ыытта. Ол курдук, дьиэтэ-уота суох хаалбыт, ханна да баран олорор кыаҕа суох түөрт ыалга быстах кэмҥэ олорор сири хааччыйыы, 10 оҕону кылгас кэмҥэ саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр кииҥҥэ олордуу, уокка былдьаммыт дөкүмүөннэри сөргүтүү туһунан кэпсэтии ыытылынна. Кыалбытын буллаҕына, бэйэбит общежитиебыта киллэрдибит. Онно онон это биир улахан хоһу биэс киһилээх дьоҥҥо биэрдибит. Таҥаһын сабын, олунун тугун хааччыйдыбыт полностью. Та биир буоллаҕына үс киһилээх ыалга эмиэ биэрэммит пока дьиэлээтибит. Так атыттар буоллаҕына бэйэлэрэ аймахтаах сорохтор дьиэлээхтэр эбит. Олор буну бэйэлэрин дьиэлэригэр уонна аймахтарынан бардылар. Дьоммутун дьиэлээбит ити гостиницаттан бэйэтин үлэлээх-хамнастаах туох тэрилтэ буолар. Онон буоллаҕа кэпсэтэн сөбүлэһэн бараммыт бу маай ый бүтүөр дылы дьону онно олордорго диэн баһаардыбыт. Биир кэмҥэ турар бэйэлэрэ эрэ хаалбыт баһаарга эмсэҕэлээбит дьоҥҥо Майа сэлиэнньэтин баһылыгын дьаһалынан бүгүҥҥэттэн саҕалаан таҥас-сап, туттар иһит харчынан көмө хомуллан саҕаланна. Улуустааҕы хамыыһыйа быһаарыытынан тохсунньу 29 күнүгэр улуус үрдүнэн көмө акция ыытыллар. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас. Бэрэдэги киһи ыар буруйу оҥоруу хомолтолоох түбэлтэлэр үксүгэр аргылааһын түмүгэр тахсаллар. Маныаха урут итирик туруктаах киһини медвытрезвителлэргэ быстах кэмҥэ тутар тэрилтэлэр үлэлиир буоллахтарына, 2011 сыллаахтан сабыллан тураллар. Ол доруобуйа харыстабылыгар полиция үлэтигэр хайдах дьайарый? Манна туох үлэ барарый итиэннэ дьон сэргэ санаата кэлэр материалга. Билиҥҥи ирдэбилинэн арыгы амсайбыт киһини эппиэккэ тардыах иннинэ бастатан туран медиктэр көрүөхтээхтэр. Ол эрэ кэннэ полиция учаастагар илдьэллэр, биитэр букатын да балыыһаларга угаллар. Бырааһынньыгын кэнниттэн элбээн хаалаллар. Оны үлэһин опсай палатаға киллэрэбит. Опсай палаталарбытыгар булланы кырдьаҕастарын сыталлар, сүрэх ыарыһахтаах дьоннор, ол иһин онтон хантан проблема бөҕөтө үөскүүр. Кистэл буолбатах өйүн-төйүн сүтэриэр диэри аһыы утаҕы амсайбыт киһи бэрээдэк диэни хантан тутуһуоҕай? Айдаарар, содуомнуур да түгэн тахсар. Масна угаммыт дьэбиэбэйдээммит аҕалан истэхпитэ киһибит уже охсуолунан киирэн барта. Иккэммитим водительбин кытта бэйэбин нэһиилэ хиргийэ аҕалбыппыт отморожение суох диэн төттөрү полициялар кэлэн ылбыттара. Аны полиция өттүгэр ыллахха сокуон хараҕа өссө кытаанах. Өскөтүн итирик киһини учаастакка аҕаллахтарына үс чаастан ордук тутуо суохтаахтар. Холура ГАИ өттүнэн ыллаххына биир итирик суоппары туттахтарына холура тохтотон туттахтарына метод балтараа чаастан 2 чаас кылы барар. Биэс протокол оҥоһуллар. Онно ти биир итириги тулан балыһа дьэн освидетельствие оҥороллор буоллахтарына 2 чаас курдук бу пост бу иһиргэ суох болар. Биллэрин курдук сууту-сокуону кэһии, араас быһылаан эчэйии үксүгэр аргыттан төрүөттэнэр. Ол иһин итирик дьону быстах кэмҥэ тутар тэрилтэлэри сөргүтүөххэ диэн этии хас да сылтан бэттэх күүскэ көтөҕүллэр. Сокуон бырайыага оҥоһуллан Госдума көрүүтүгэр киллэриллибитэ республикаҕа анал пууннары арыйар сорук турар. Бу сыл устата, эһиилги устата дьыала бүтэһиктээхтик быһаарыллыахтаах. Уонна итинник тэрилтэлэр улахан оройуоннарга, куораттарга, элбэх нэһилиэнньэлээх пууннарга аһылларан аһыллара хабаҕаланар. Туһааннаах үлэни государство итиэннэ чааһынай тэрилтэ кыттыһан сүрүннүөхтэрин сөп. Биир холобур Дьокуускайга Кэскил пуун. Аһыы утаҕы амсайбыт киһи быстах кэмҥэ тохтоон хонон ааһар сирэ, 14 куойкалаах. Сыл иһигэр манна 369 киһи киирэн тахсыбыт. Раньше, хотя привозили таких бомров лет 50-60, то есть в настоящее время привозят молодых людей от 20 даже лет. Былырыын дьоҕус тэрилтэҕэ доруобуйа харыстабылын министерствотыттан 3 мөлүйүөнтэн тахса суумма көрүллүбүтэ. Быйыл үбүлээһинэ салгыҥҥа ыйанан турар. Онон саҕаламмыт үлэ сап саҕаттан салҕанар. Трезвитель диэн баара ордук буолуо. Или олох атын туора тугу тутуохтан сөп курдук. Конечно, надо это. Сөргүтүөххэ, олохтуохха наада. Дьоннор ин үрэн хаалыктарын ин кэриэтэ онно трезвительгэ химэн баран хиттаккалар ордуга буолуч. Общество биир сытыы боппуруоһугар дьон-сэргэ ити курдук күтүөннээх быһаарыыны кэтэһэр. Ол хаһан хайдах олоххо киириэҕин күн-дьыл көрдөрүөҕэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай. Быйыл республикаҕа нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыы сыла, ол иитинэн Сунтаарга номнуо кэккэ үлэ ыытыллар. Салгыы биһиги Сунтаардааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Хоһооҥҥо хоһуллар түүҥҥү Сунтаар өссө эбии киэркэйэн, саҥа сылы үтүөтүк көрүстүбүт. Сып-сырдык светодиоднай лаампалар оннооҕор урукку өттүгэр хаһан да болҕомто ууруллубат Мичурина уулуссаны сырдатан хас баҕана ахсын кэчигирэстилэр. Маннык лаампалар саҥа Хомустаах түөлбэтигэр эмиэ турдулар. Халлаһыл эмиэрин абырата хата биһигини. Мин улахан ыарахаттар көстүбэккэ үлэбитин түмүктээн эрэбит. Үс биэһэн ваттах. Олор тураннар хырдыгайан олох күүһүрдэ. Онон мин этэрбинэн киэҥ хонтаар бу күнүскү хонтаар курдук буолбут. Оттон Безопасный город диэн тосхолунан элбэх дьон мустар, кэлии-барыы сиригэр туруохтаах мөлүйүөнтэн тахса сууммалаах камера кэллэ. Бу цифровой камера киһи сирэйин, оннооҕор массыына нүөмэрин чуолкайдык көрдөрөр. 36 камераҕа дылы үлэлиир объемнаах. Интигэтэ буоллаан ыйдаан бэйэтин информациятын хранигынар. Онно буоллаан это быйыл это основное базовое оборудование это полиция отделыгар дежурка турар буолар. Онно буоллаана кини ыала хоруга диэнтэн осенан уонтан элбэх киһи муһуннаҕына сигнал биэрэр. Холор розыска сылдьар массыына нүөмэрин көрдөҕүнэ эмиэ сигнал биэрэр. Уонна итиннэ возможностар элбэх. Сунтаарбыт өссө эбии киэркэйэр, сайдар, тупсар. Ньургуйаана Григорьева, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Павел Васильев сыспай сиэллээҕи төрөтөр ууһатар дьарыгын аҕыс сыллартан саҕалаабыт. Бастаан утаа тыа хаһаайыстыбатын академиятын кытта үлэлэһэн баран билигин туһунан хаһаайыстыба буолан уонча үөрү тутар. Сүрүн дьарыга биэ кымыһын пропагандалааһын. Кыһыҥҥы кэмҥэ сүүрбэччэ биэҕэ тиийэ ыыллар. Сылгынан дьарыктанар дьиэ кэргэҥҥэ Ньургуйаана Егорова бара сырытта. Баһылайыптар дьиэ кэргэн үтүө үгэһи тутуһан сылгынан дьарыктаммыттара ыраатта. Киин сиргэ тардыһан уонча сыллааҕыта куоракка кэлбиттэрэ уонна дьабы былырыыҥҥаттан үс хатыҥ сиригэр-уотугар олохсуйан бу күҥҥэ сүүстэн тахса сылгыны туталлар. Павел Павлович сылгынан дьарыгын дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ саҕалаабыт. 2007 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын академиятын ыҥырыытынан Кэҥкэмэҕэ үлэлэһэн икки сылгы баазатын тутуста. Ол саҕана академия уонча сылгылаах эбит буоллаҕына билигин балтараа сүүскэ тириэртэ. Онтон бэйэтэ туһунан дьарыктанаары куорат мэра Айсен Николаев быһаччы өйөбүлүнэн Үс Хатыҥҥа 70 гаас сир ылан хаһаайыстыбатын тэниттэ. Ил дьарыктаммыппыт уопсайынан ыраатта мин дьарыктаммытым. Инньэ аҕыс сыллартан ту биэнигэн кымыс оҥоруутун дьарыктанабыт. Онтон дьэ бу пропагандалаары сылгы ыыр кымыс оҥорор база тэриниэххэ диэн билигин үлэлии-хамныы сылдьабыт. Ыаммытынан биэ үүтэ эмтээх, битэмииннээх буолан дьаҥныыр оҕолоохтор, тыҥа ис-үөс ыарыылаахтар, рак инники стадиятын да эмтииргэ диэн үгүс дьон үлэһэр. Быйыл күрүөтэ-хаһаата суох ардахтарына хас да кулунчугу ыттар туппуттар, сүүрбэччэни тыыннаах ордорбуттар. Аны оттуур үчүгэй сир суоҕа хаһаайыстыба үлэтин атахтыыр. Хаамай куһаҕан быраҕыллыбыт сирдэри оттуубут уонна буоллаҕына ити от хагдарыбытын кэннэ сүүрбэһистэн көҥүллээтэхтэринэ онно дьэ элбэхтик оттонобут. Баһылайыптар былырыын саҕалаан эрэр фермер граныгар кыттан балтараа мөлүйүөҥҥэ тиксэннэр тыраахтыр, рулон оҥорор техника ылбыттар. Улахан хаһаайыстыбаҕа 100 тонна от наада эбит. Бу күҥҥэ күөххэ үктэниэхтэригэр диэри 20 тонналаахтар, онон оту кэмчилииллэр. Тэлгэһэлэригэр тупсаҕай тутуулаах дьиэ, булуус туттубуттар, баанньык, гараж былааҥҥа бар. Племобъединение үксүн Баһылайыптартан үүт тутар. Онон аны сайын тунал ыһыахха Үс Хатыҥҥа бэйэтигэр турар сыспай сиэллээх көөнньөр кымыһын амсайыахпыт. Нюргана Егорова, Андрей Секретов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бөдөҥ государственный политическай деятель Илья Егорович Винокуров төрөөбүтэ 120 сылыгар үөрүүлээх мунньах буолла. Тэрээһиҥҥэ республика салалтата общественность кытынна. 1904 5 сылларга автономнай республиканы салайан олорбут бөдөҥ политик аатын үйэтитиигэ үгүс үлэ барар. Үбүлүөйдээх сылы бүгүҥҥү тэрээһининэн арыйдылар. Илья Егорович, дорообо. Хаһаас ас бүтэн көрдөһүүлээх кэллим. Ити курдук сэрии ыар сылларыгар аччык туор олоххо дьон-сэргэ кэлэн көрдөһөллөрүн быһа гыммакка сутааһынтан норуотун быыһаабыт салайааччы үтүө ааты үрдүк трибунаттан дуорайда. Бэйэтэ бу республиканы халайан олорор, саха сиригэр олорор дьоннор аспыт тиийбэт буолан бу кыайыыга тиийэр кыахпыт суох буолла диэн сүдү улахан суолталаах урук ыытан холобура үгүс нэһилиэнньэни аччык суолтан босхолоон норуотун тыыннаах хааларбыт. Илья Винокуров республика алта улууһугар олус таһарылаахтык үлэлээбитэ. Ити курдук үлэлии сылдьыбыт улууһун баһылыктара дьону-сэргэти түмсэн тэрийдилэр, өссө кинигэ бэчээттиир планнаахтар. Финансовый база өттүгэр бу суол оҥоруута буоллун, сквердэр оҥоруулара буоллун, оттон бу былаан быһыытынан бара тураллар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Нам улууһуттан политехническай техникум устудьуоннарын оҥоһуктарын үрүҥ илгэни өрүлүтэ сүүрдэр Нам улууһун тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативын продукциялара быыстапкаҕа турдулар. Үгүс дьон болҕомтотун Илья Винокуров үлэтин сырдатар, кини малынан-салынан таҥыллыбыт тыыннаах экспозиция тарта. Манна буоллаҕына кыттыыны ылаллар Намнааҕы народнай театр артистара уонна бу биһи музейбытыгар турар Илья Егорович, Егорович Винокуров бэйэтин тутта сылдьыбыт тэриллэрэ, маллара-саллара. Илья Винокуров атынан уонна Хатыҥ Арыы нэһилиэктэригэр уулуссалар Хатыҥ Арыы орто оскуолата уонна Намнааҕы педагогическай колледж сүгэллэр. Улуус үүнэр көлүөнэ ыччата республика таҕар туурутугар сүҥкэн кылааттаах бөдөҥ салайааччыларынан киэн тутталлар. Чулуу дьоннорбутун биллэр политическай государственнай деятеллэрбит ааттарын өрүүтүн даҕаны сүгэн илдьэ сылдьабыт, киэҥ туттар дьоммут буолаллар. Сэрии кэмин уонна ол кэнниттэн ыарахан олоххо республиканы түмэн сатабыллаахтык салайан олорбут үс реалист суруйааччылар ааттарын тилиннэриигэ сүҥкэн кылааттаах бөдөҥ политик Илья Винокуров 120 сыллаах үбүлүөйүнэн үгүс өрүттээх үлэ киэҥ далааһыннаахтык буолуоҕа. Олег Колесов, Андрей Секретов, Саха телевинтэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.